ng mahahalagang balita at impormasyon. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Tuesday na kita nga edisyon, grabe, kadali la iton panahon, ano? Aadi na liwat kita iton weekend, labi na hikamo, ano, kasi nagkamay-ada man kamo break. Dida pa la hiton Tuesday nga adlaw, so diri kompleto aton iyo pagsulod, ano, ha mga opisina, bisan pa eskwelahan na. Asya nga adi, tas buwas, Friday na naman. Pero enjoy la anay kita, no? Welcome ha aton na pan-Huwebes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. February 19, 2026, kapartner hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 gihapon. And then, 6 gihapon. Iton aton diretso mga kaupod yana nga oras. So, malipayon nga pagkaharampa, kumusta aton ni Huwebes nga adlaw? Nga tanan ada kita na-look forward hiton weekend, ano? Pero siring pa, i-enjoy ta la anay. Ano, kasi iton Feb 19, 2026, diri na ito mabalik, no? Yun. Okay, the breaking news. Bulkang Kanlaon sumabog ng malakas. Hala, kag yataasi. Kasiring ko Mayon Volcano, ano, kuan ngay-an it nga Kanlaon. Malakas nga pagbuto, explosive nga eruption. Kairo dida man hini, ano, hiton mga komunidad, mga lugar, didto ha Negros Oriental nga hirani. Ano? Dara hiton nga mga ashfall nga kinahanglan mag-evacuate, ano? Alright, magandang afternoon. Ito naton dida, mga kasangkayan. Ito naton magigin kapartner yana. Sana waray niyo ubos aton iyo energy today. Para maka-enjoy naman hiton aton naman program. Uy, bagat naghahangin, ano? Oh. Ala, kukulawan ko daman iton aton naman panahon. Ay, at least, waray na dinhi adton shear line. Kasi kakulop may-ada hat kaya, ano, so nababaraka ak nga pira da daman ka adlaw nga pag-iinuranon kita. So yana, aadto na ngay-an hiton eastern section hiton Mindanao. Iton shear line. Akay kay mahitaas iton hiya. Aadi ha ubos, mati pa Visayas. So, asya da man nga mahagkot an aton panahon, asya da man nga makusog, ano, iton nga mga hangin nga tikang hiton amihan. Hala, iton Cebu, upod hiton Sheerline, Bohol. Ay, upod gud ito. Upod man ngay-an kita, Eastern Visayas. Ano ba yan? Sige, sige, sige. So, expect na la kita hin posible mga pag-uran, ano, dara hiton nga Sheerline na. Pero so far, yana. Kanina pa adto nga gusto maghikaw-uran, ano, pero waray man adto hinanayon. So, magigin madampog iton aton kalangitan dida hiton masunod nga mga oras and probably days, may-ada at sarang nga mga pag-uran dara hiton nga Sheerline. Bug-os nga Eastern Visayas yana. Kakulop diri man ngani at bug-os. Pero yana iya ada, no? Sige, sige. Magdadara la talaga kita yana hin payong. Diri pwede, ano, nga feeling naton kasi inadlaw na. Feeling naton summer na, diri pa man ngay-an, ano? Iada pa hi amihan. Pag-exit ni amihan, asya na iton mas summer na yon. Okay nga na, magandang afternoon, mga taga Department of Education. Eastern Samar Division, nagdumara ato hira hin Management Committee Conference. Adi nakita kiton ano ni Sir Abner. Iton iya dida post. O, hadton aton OIC Schools Division Superintendent Regional Director Al K. Fermo, no? Hindi lang makasabay sa atin. Nakada ato hira ha Llorente. Hala, kakalawan ko an mga karuyag sidngon adton mga opisyal, ano, hiton Department of Education. An aton na-monitor 7 hours ago, First Division Mancom. O, talaga first para hiton tuig 2026. So, nauna na yung Borongan City Division. Yana naman an Eastern Samar Division. Hin aton natambong dida Congressional District Operations Officer hi anay Orasmeo Vivian Pugal Alvarez nga nag-represent, ano, kan Congressman Sheen Gonzales. Nakada liwat hi Board Member Attorney Byron Suyot, an nag-represent naman kan Governor Ralph Vincent Evardone, tapos hi Sir Ronan Gunda, nagrepresentar naman kan Mayor Christine Cardona hiton Llorente. Mga importante iton hiya, ano, iton sugad nga klase nga kuan, nga mga katitirok, ano, hiton, iton Management Committee Conference, iton mga labaw iton hiya dida ha Division Office, iton DepEd, ano, pagkatapos naman iton mga labaw da man hiton mga eskwelahan iton natambong, pati da man iton mga stakeholder. Canlaon City, Negros Oriental, gidadakmo ligad nga aso tikang hiton bulkan. Bulkan Canlaon, ano, explosive nga eruption, ginkumpirmar hiton PHIVOLCS san yana nga alas 4 han kulop. So, ada hiton alert level 2 iton Bulkan Canlaon. Hay, ito naton mga ka-ballroom yana nga oras. Malipayon nga pagkaharampang. Wow, Baw iton didto ha Leyte nga preparasyon para iton EVRAA. Ang ganda. Kasi may-ada iba nga uuyason dida ha Leyte. May-ada nira New Binaybayon Sports Complex. Binaybayon Complex. Uy, kauupay iton ira kuan didto, baybay maigo gad. Iton ira oval, para parehas han dida ha Tacloban. So, preparasyon na duman ini, ano? Kasi iton EVRAA, aada na hiya iton March 1 to 7. Ay, kay maigo gad nga nagkakandarapa na iton aton mga atleta para iton concentration training, ano? Pira na la ka adlaw antes pag-abri, antes iton opening ceremony, no? So, bubuhaton ha Baybayon Sports Complex sa Baybay City, kay hira man iton host para hiton yana nga EVRAA. Ang ganda! Pati may-ada duman nira iton Baybay City, kasi agod hira mag-host hiton EVRAA, may-ada liwat nira standard nga swimming pool para hiton mga players, ano, para hiton mga swimmers. Okay, so far, normal gad iton mga sitwasyon dida hiton tagsa-tagsa nga mga opisina, mga buhatan. Kay la adton gidak-an nga balita, ano, iton dako nga pagbuto hiton mayon nga kanlaon. So far, ano? Tapos nakuhaan pa gud hin video nga gikukuan, gidadakmuli talaga an aso. Okay, so ito naton duman nakikita yana, ito naton mga awtoridad, padayon iton pagbantay. Ano, para iton aton seguridad, iton ba nga masiguro, ano, nga safe kita, padayon baya iton transformation program hiton Philippine National Police. Nga magkakamay-ada na pa duman hin audit hiton ira transformation program, kon natutuman ba? Oo, may-ada ba talaga transformasyon nga nahitatabo dida hiton aton mga kapulisan? Jennifer Gulmatico, ito naton ka-partner yana, ikaw adton early bird. Sige, welcome, ano, welcome. Abri dida man iton aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para hiton 1 hour nga program. So, Jean, kumusta iton imo Huwebes nga adlaw? Maupay nga kulop. Pati hi Glidel Kapada Kapunes na ano hiya. Maupay nga kulop, ate, pag-greet dida la kan Tatay Alfredo, Nanay Lorena, Inay. Ngani ak mga kabugtoan, ngan ak mga kabugtoan. Tas kan Inay Miding, Itay Marsing, dida nga tanan ha Baras, ate, Borongan ini. No, thank you, Glidel, for joining. And where are you man? And Mary Joy Bobila, hello, ate, upay nga kulop, shout out, mga taga Balangkayan. Yes, congratulations hadton bug-os nga Balangkayan. Ano, hadton malangpuson nga panagbalay hadton Eastern Samar Provincial Athletic Association meet. Grabe, no? Nagturuno talaga dida, no? Para magin malangpuson aton aktibidad han Department of Education, Eastern Samar Division. Sige, mga taga Balangkayan, kumusta kamo dida? And thank you for joining. Nasiring naman ni Jennifer, hello, te, pa-shout out, tikang ha Borongan City, Eastern Samar. Hi, Sir Antonio Chua Pelicano, maupay nga kulop. Ay, speaking of Pelicano, ano? Kag iuupay na la didto ha Salcedo. Iton ira didto luksoon nga beach. Aadto iton cave, nga hain ato it gililinisi nga tubig, bulsag nga buhangin, ano? Grabe, kontento ka hiton imo usa ka adlaw. Basta hi ako kulang pa. Sir Antonio Pelicano, thank you para hiton pagigin host duman niya, no? Igin-tour talaga kita didto. Hiton Salcedo, kuan ada it hiya, no? Yolanda Beach, hiton kabug-osan. Tama ba, Sir Pelicano? Nasiring kasi hira, ano, an istorya kuno hit. Tama ba, Sir Pelicano, nga dati diri iton hiya sugad kabusag adton beaches, dida naman ha kuan, beaches, dida ha Salcedo. Dida la iton hiya nagbusag han pagkatapos han Yolanda. O dida hadton Yolanda. Kasi adton sag-od han dagat, nahingada han baybayon, mga gigbubusagi nga bato, nga mga pino da man nga bato iton iba, no? Asya iton nga ginngaranan ata nga Yolanda Beach. I hope I'm right, kasi asya iton akon binabati nga istorya. No? Basta mabalik pa kami, Sir Pelicano, ngadto, imi-message ta na la ikaw. Labi na yana kay iti pa summer, di ba? Kung gusto niyo hin maupay nga pamarariguan, kadto kamo ha Salcedo. No? Diri kam talaga magbabasol ba? Usa nga pwede ka mag-enjoy, no? Mag-enjoy iton tubig nga malinis, nga kanan dagat talaga. Ano, ginadamo didto it mga lura nga pwede nimo pariguan. Nga iton ba nga klaro talaga hiya nga diri gud hiya nga nalulubog. Ano? Nga madali malubog yun. Kasi siya didto. Tapos haluag iton ira baybayon nga busag iton kulay hiton buhangin, ano, hiton baras. Basta kadto la kamo, ano? Kasi iton dida nga tipakadto dapit iton nga Yolanda Beach. Haros ngatanan na it hiya dida, mga resort, nagtatarayatay, tipakadto dapit ha Matarinao. Oo. So, yana la kit dida nakaparigo, Sir Pelicano. Han yana nga Domingo nga adlaw, nagkamay-ada kami hin road trip ngadto, pero waray kami pamarigo, no? Kasi gipapasui, no? Pero naingganyar na ak dida han tubig nga very clear, as in crystal clear, no? Tapos iton ngani nga pagparigo ni, nakita ka ba nga iton sag-od hiton dagat, hiton iya kaklaro, no? Mary Joy Bobila, hello ate, hiton training para hiton EVRAA didi ha Balangkayan. Good luck ha iyo ngatanan. So, may-ada da man, ano, kasi didi da man ha Borongan, kanan hit Borongan City Division, ginhahaw sira didi hin pira nga mga eskwelahan. So, sugad hit eskwelahan, elementary school, didi naman hiton Campisao nga area didi hit may-ada amon. May-ada didto mga atleta nga mga nagtre-train. So, ngay-an, maigo ga kay surusunod na hiya nga semana. Maigo gad nga talaga, no? Iton ira training, sobra. Para iton ato naman mga atleta. Didto ngay-an ha Baybay City. So, iton bug-os na la kanan next week. Ta kay iton next week, malakat na ngani ata iton hira, no? Kay kasi may-ada pa hiton da man screening hiton ira naman mga atleta. Tapos pagpahiara da man didto hiton lugar. So, probably next week, magikan na talaga, ano, iton aton mga atleta. Early next week. And Marlon Andag, upay nga kulop Borongan, watching from Novelita, Cavite. Thank you, Marlon. Ano man, kumusta it iyo panahon didto? Kami kanina didi, nauroy hiya hin baga tiuran talaga hiya, no? Kasi madulom didi aton sinirangan nga dapit han didi hiton Kalarakan, ano? Tapos waray madayon. Oo, pero aadi it easterly is, ay, kuan, shear line affected didi. So, mag-aandam la da man kami hiton posible mauran nga panahon. Magtatagamba, no? Sige. Andag Marlon, maupay lugod iton panahon ata didto ha iyo, ano, kay kuan la, amihan. pag-amihan, para katag humit-hangin. Pero feel ko daman, ha, inaabat ko, bisan kanina, ngada yana nga udto, iton nga makusog nga hangin, no? Tapos mataghom. Gapait feeling. Jennifer, hello, kumusta iton panahon dito sa Borongan? So far, nagin mapaso man, ano, aton kanan yana nga adlaw. Pero aadi iton shear line, asya nga ginpapatagam la kita. Brenda Kalim, maupay nga kulop, ate, pa-greet kan Rose V. Iya birthday yana, 17th birthday. Sige, sige, aton mga nagbo-birthday yana, ano, aadi an amon regalo ha iyo. Iyawat na la, bangin may-ada imbitasyon. Okay, happy birthday. Rose V. Yana iton iya kaadlawan. Malipayon nga pagsalin-urog hiton imo birthday. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Hala, makita daman kita hiton aton friends nga yana iton kaadlawan. Nga kinabuhi. Pero hin-o daw la. Maupay nga kabubuwason. Ay, aadi an aton friend, Aida Montaliana, happy birthday! Totoo ba to? 28 years old? Okay. So, magin mapinasalamaton, ha? Magin mapinasalamaton hiton iyo birthday. Mamay-ada handa o wara. Kasi may-ada ko friend nga birthday kunta niya yana, pero iton iya birthday adto na heaven. No? So, kon yana iton imo birthday, magin mapinasalamaton. Nakaupod mo pa iton imo loved ones. Rebellion, Calda, happy birthday. Pati kan San Costona, happy birthday. Ginaline Montaliana, happy birthday. Uy, adi man gihapon an akon classmate han elementary, Homer Jose Susana, taga Oras, happy birthday. And Lester Fritz Conopio, happy birthday. Ana gin Aida Montaliano. Ikaw damo iton akon friends didi. Kaya la mga higrayo man na di. Bisan kon kabus an kahimtang, amon lagi na. Alright. February 19 yana nga adlaw. Nagkamay-ada liwat hin bloodletting activity didto naman ha bungto han Jipapad. Again, happy birthday an mga nagse-celebrate hiton ira kaadlawan yana. Kumbidahan na la kami niyo kay maabot kami. Pabs Kapa City Junior, good afternoon. Aadi, nagpipinamati ha imo. Thank you. Ngan para naman dida han aton mga kasangkayan, ano, nga kon gusto niyo adton bug-os nga program hiton saka adlaw, iyo mabatian, it iyo mga cellphone, pwede na mahimo nga radyo. Download la hiton PBS receiver, PBS, Presidential Broadcast Service receiver hiya nga application, ngan iyo na kami mababatian dida. Bill nga, syempre, iton Radyo Pilipinas Borongan, kasi iton mga aada hiton, it ngatanan nga istasyon hiton bug-os nga Pilipinas, nga kanan Radyo Pilipinas. So, bibilngon dida Radyo Pilipinas Borongan. So, bisan pa tikang hiton pag-abri hiton aton istasyon, ngada daman hiton pagsa-sign off, nga alas 7 hiton gab-i, mababatian niyo kami, ano, magigin radyo iton iyo naman cellphone. Kon wara niyo time ba hiton pagkinita didi ha aton, yun. Tapos wara naman niyo upod, no? Pwede kami iton iyo magin kaupod ha kahanginan. Pinaagi iton PBS receiver. So, thank you, Pabs Capacity Junior, for joining. Uy, adi gihapon, Luis Maestre. Iton Barangay Cadian, Oras. Sige, diri mag-iiha talaga matatangpos ngadto iton kasimento iton aton kalsada, mga taga-Oras. Kasi, di ba, ha pagkayana, gin-inaugurasyonan adton 100 million nga kantidad hin farm to market road adton tikang ha Bulo tipakadto ha Cadian. So, may-ada pa dida mga portion nga serementohon, no? So, iton babudgetan da, may ngan hit yana nga tuig may-ada pa budget nga 200 million. So, diri mag-iiha talaga. Madidiretso ngadto ha aton ha Barangay Cadian. Pero bisan ngani kuno, ano, kon maupay iton panahon, nakakadiretso mga motor. Tama ba? Ngadto Barangay Cadian, Luis? Hala daw, tagi ak feedback dida. So, adi da man iton aton kinikita nga mga notisya, no? Preparasyon talaga hiton Baybay City kay ginbabana-bana kasi kailangan nira mag-andam. Maabot hin 25,000 nga mga delegado, kagidadamuon naman, ano? Delegado, mga bisita, tikang hiton March 1 ngada hiton 7. So, ginadadagbit nira nga matapos aton ira naman pagpakaupay aton ira mga pasilidad, logistics, mga security preparation, tikang aton ira rubberized nga track oval ngadto hiton ira Olympic size swimming pool nga internationally compliant nga sports venue ha Baybay City, committed hiton pagpahamtang hin world class athletic meet para ha Eastern Visayas. Grabe, ano? Sana magin sugad gihapon kita ha ira, no? May-ada nira rubberized oval. May-ada gad kita ha Llorente, di ba? Bag-o la da man. So, tapos naman, may-ada nira Olympic size swimming pool. O, talaga? Didako talaga, no? Bueno, mga kasangkayan, 16 minutos na laog sa mag-alas 6 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. And humahabol, Ali Alejandro Elachir. Hello, ate. Happy watching you. Shout out la, Makabataw family, Padwal family, dida ha Barangay Alang-alang, General MacArthur, East Samar. Hi, mga taga GenMac. Maupay nga kulop. And thank you, Alejandro, for joining ha aton naman program. Ibos ka la dihi abot, ha? Humahabol din si Rocky Hisuyot, saying maupay nga kulop, shout out naman ngadto ha Katalab-an. Hisuyot family, Cepeda family. Sa kan Avid gin-ada. Sa kan Send kuno. Himrachon family. Ha Barangay Pagbabangnan, Pagbabangnan, magandang afternoon. And sugad man kan Lola Elena Abinales, didi ha Barangay Campisao. Nailiw na kuno hiya han aton greetings. Tatay Ingo, I hope sinayaw ka. Hasulat naman. And thank you. Thank you, Ate Marilyn Reyes, Mary Tanawan, and Manny Cinco. Nag-join gihapon han aton program yana ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha pan-Huwebes nga edisyon na Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abundad, main officer Kuya Razel Bobo Robin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan aton naging ka-partner, Eufem Bunag Jr., ini Daisy Lalosa Bilizar. Nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usama, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan syahan haton aton balita yana. Pagtukod hin bag-o nga District Engineering Office han Department of Public Works and Highways dinhi ha probinsya, igaduduso ni Congressman Gonzales. Aadi an detalye han report. Nakatalaan nga isalawad ni Congressman Sheen Gonzales han Lone District of Eastern Samar in usa nga balaudnon ha Kongreso nga nagtutuyo pagtukod hin kadugangan nga District Engineering Office kon DEO han Department of Public Works and Highways kon DPWH ha probinsya han Sinirangan Samar. An nasabi nga plano impormal nga gin-iristoryahan dida naglabay nga Biyernes durante han pakipag-meeting han magbabalaod kanda DPWH ESDEO OIC District Engineer Gihela Rojas ngan Assistant District Engineer Esteban Casiliano. Ini nga pitad in nakikita nga solusyon agod mapadagmit an implementasyon han mga proyekto ngan mapabaskog an pagbantay han mga impraestruktura ha bug-os nga probinsya. Gintagan hin duon ni Congressman Gonzales nga dako an hibubulig ha pagbahin han district office para hin mas epektibo nga pagdumara. Ini nga pitad in makakaiban han load nga trabaho ha usa la nga opisina. Mas magigin madagmit an pag-aprobar ngan paghuman han mga proyekto sugad han kalsada, tulay ug iba pa. Pinaagi hin bag-o nga opisina, mas matututukan an pag-ayad han mga ruba nga kalsada, labi na yana nga nadugangan an kadamo han mga sarakyan nga naagi ha probinsya. Mahipapahirani an serbisyo han DPWH ngadto ha mga bungto nga hirayo ha sentro, ngan magigin mas madali an pagresponde ha mga panahon han kalamidad o emerhensya. Ngan sugad man, an pagtukod hin bag-o nga District Engineering Office in magreresulta hin kadugangan nga pondo tikang ha nasyonal nga gobyerno para ha probinsya. Upod na an pag-abri hin mga oportunidad ha trabaho para han mga Estehanon. Importante nga ma-decongest an trabaho para madagmit nga makalanat an serbisyo ha mga tawo, siring ni Congressman Gonzales. Igindugang pa han kongresista nga kumpleto an rekisitos han Eastern Samar para hini nga pitad. Tungod kay an balaod in nagkikinahanglan la hin 100 kilometers nga kalsada para makatukod hin bag-o nga District Engineering Office, usa nga criteria nga sobra pa nga naestablisar han probinsya. Kasumpay hini, nagpahayag hin kumpiyansa an magbabalaod nga ini nga inisyatibo in makakakarawat hin suporta ha Kongreso para han dugang nga pag-uswag han probinsya han Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines.